Berarti habis ini sudah lah berarti. Hah? Habis ini sudah lah berarti. Nah, ini tuh. Terus. Ngentot sini dak ketahuan.